Potengera ndi mmene situation ikuyendera ndithu pa ground maka mavuto amene nzika za dziko la Malawi zikukumana nawo padakali panopa zikuoneka ndithu kuti ma frustrations ayamba kuchuluka kwa anthu ochuluka. Machazi anthu akuzindikira kunena zona kuti ndithu usogoleri umene ukuyendesa boma padakali panopa unapeza ndithu mavuto ochuluka. Komanso ndithu zinthu zina zamba ndithu kupanga frustrate anthu maka nkhani yokhuza ndithu ndi kusowa kwa mafuta galimoto chifukwa chonena kuti situation ikunka ikuyipira tsiku ndi tsiku. Kuchoka pamenepo ndati kuli nkhani ndithu yakusowa kwa madzi, kuvuta kwa madzi ndithu afika posauzana, anthu akuvutika kwambiri kumatha ndithu wiki madzi asanatuluke. Nkumazifunsa kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Kuchoka pamenepo ndikuti kuli ndithu nkhani ya magesiso nawo ndithu afika povuta kwambiri kuti kodi chavuta ndi chani makamaka ndithu kubomako chimene chikuchitika ndi chani. Machazi anthu ambiri akumvesesa kuzindikira kuti nazoti vuto ngati lakusowa kwa mafuta galimoto ndona kuti ndithu usogoleri umene ukubwera unalipeza ndi zoonadi. Makosana amene analiko anasiya ndithu vuto limeneli ndi monga amene amalonjezera amene akuyendesa boma padakali panopa amazafotokoza zona kuti ndithu akuyesesa kupanga fix vuto limenelo. Koma no fixing until when makapotengera ndi kuti situation ndikuti ikunka ikupita koyipa kwambiri. Frustration ya anthu ambiri ikuoneka ndithu kuti yamba kukula makapotenga ndithu kuti kwakhakutuka malipoti osiyanasiyana amene ndithu ena mwayiwo takhati kuweranso ife kuzapanga publish panopa kufotokoza maka ndithu zimene zikuchoka kubomaku pamene kumazamveka ndithu kuti mafuta agalimoto ndikuti ndithu akubwera kuchoka ndithu kumaiko osiyanasiyana. Tinazakambapo nkhani yokhuza ndithu zimene kubomaku amafotokoza kunena zona kuti ndithu mafuta ena akuchoka ku dziko la Tanzania, ena ndithu akuchoka ku maiko a Mozambiki. Komano kuzafika mpaka na padakali panopa zikuonekabe kuti situation sikusintha kwenikweni. Ndi ambiri ndithu akupempha kuti boma lionesese kuti mavuto amenewo apanga ndithu njira zonena kuti athana nawo chifukwa ndikuti zinthu zambiri sizikuyenda padakali panopa. Anthu ndithu kuti apange ma business akupezeka zonena kuti nthawi zambiri akuthira ndithu kuma filling station kuti asake mafuta galimoto. Ngakhale ndithu ma transport amene cost mafare ama transport ndikuti akwera kwambiri. So anthu ndithu akupempha kuti usogoleri umene utathandizira kuti ndithu vuto limeneli latha ndithu. Kunkhani ya kusowa ndithu kwa madzi anthu akukhala pafupifupi 2 weeks madera ena kumapeza zoti ndithu madzi kulibe. Ndefunso nkumati kodi chikuchitika ndi chani. Chimozimozi ndithu kumbali ya magesi zikupezeka zonoti magesi angodzimazima kuti anthu apanga bwanji business. Kuli anthu ndithu amaotcherera, anthu ndikuti amameta ntchito zambiri ndithu zofuna magesi zikupeza zoti zikusokonekera chifukwa cha kusowa ndithu kwa magesi paka ndithu kuzimazima kwa magesi amene. Ndeno nkumati kodi mavuto amenewa ndi chifukwa chani. Makasolo potengera kuti makosana aja anapita aja amene aja ndithu nkhani yokhuzana ndi magesi zinthu ndithu sizimakhala zona kuti zimavuta kufika ngati mmene zinthu zikufikira padakali panopa. Tisinena zoti kodi kumeneko ndi ma sabotage kapena nanga ndi chani. Kodi ngati ili sabotage kodi akuluakulu aboma zinthu zimene kodi sakuziona sakuzionekera bwinobwino kuti mavuto amene athane nawo chifukwa ngati ili sabotage can't they go and fix the problem. Aboma ndithu chonde athandizeni anthu akuoneka ndithu kuti anthu akukhala ndithu ndi ma frustrations ochuluka kwambiri chifukwa ndikuti anthu sangakhale pakhomo opanda madzi ndithu mukuziwa bwino lomwe kuti ndofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Ndi munthu azikapeza zoti akukhala ndithu 1 week opanda madzi. Vuto limeneli likuoneka ndithu kuti lavuta madera ambiri. Madera amene watu ndikuti ndi antawuni komanso sintawuni mokha ndikuti tikapita ndithu kumamezi kumalulu area kumeneko ndithu kuli madera ena ake kuti zinthu ndithu sizikuyenda. Kumapeza zoti anthu ndithu akumwa madzi akuzithaphwi kwenikweni kuti ng'ombe zikumwa mbali nayi ndikuti mbuzi agalu akumwa ndithu mbali nayi kumwena akuso ndikutinso anthu akumwa ndithu mbali nayi. Ndi mavuto ngati amene ndithu boma likuyenera zonoti liyaone ndithu mwansangansanga. Chabwino ena ndithu ndi mwamadandaulo amene watu ndi ena ndithu mwamadandaulo amene akukhudza nzika za dziko la Malawi maka ndithu zimene anthu akudandaula kusereko kuti zinthu ndithu sizikuyenda usogoleri umene ndithu ukuyendesa dziko la Malawi ngakhale ndithu akuyesesa kuthamangisa zina ndi zina
mavuto ndithu amenewa afunikanso kuti awaonekere ndithu mwansangansanga chifukwa kuti zinthu zambiri sizikuyenda ndithu pa ground makankhani kuza ndi madzi komanso ndithu magesi kuzaphatikiza pamenepo ndekuti mafuta ndithu agalimoto. Mwene maganizo ngati pa nkhani imene ngati maganizo muli nawo mutha kutifotokoza ndithu comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwaliwa panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kupezerani mosavuta.